Дала. Уьш муха хилла? وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. Дала Суратул Хьаккъахь чу аьлла, Ӏад къам ша шок етташ чехка хьаькхча болчу мехкаш царна хӀаллак ма диржа и Ӏад къам аьлла АллахӀ Дала. سخرها عليهم سبع ليال, ворхӀ буьйсанний, وثمانية أيام, бархӀ дийнахь, حسوما, шийла мехкаш хьокхуш. ТӀе мехкаш хьаькх, хьаькх, хьаькх бух ма дехара ша уьш. فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. И гиркх боху, шуна гиркх, яъни шуна хаьа боху ду и Дала. Цигахь и къам ша дожийна гира шуна, كأنهم أعجاز نخل خاوية. Хурман генаш кегдина ваккхийча санна. Оццул онда ду шаьш, ницкъ болуш ду шаьш боху даьхнаш, ах кагдина, юккъехула ах даьккхина, пенах тоьхна аьттий, букъ тӀехьашхула кагдина шалха кхетий, маьӀ-маьӀӀехь догӀу, цхьанхьа диттехь цхьаъ догӀу, тӀулга тӀехь Ӏуьллуш хӀокхахь кӀелахь цхьаъ, буха воьллина цхьаъ, кегбина дӀасакхиссина нехаш санна, кегдина охьакхиссина долу хурман генаш санна маьӀ-маьӀӀехь Ӏохкуш, оцу кепара ша хӀаллакбира боху лаьттахь кураллинче тӀехьа юкъа. Цара дина долу хӀуманна бахьана долуш Дала дӀалецнера уьш. Иштта Самуд олуш къам хилла, الذين جابوا الصخر بالواد, цӀаренгахь шайна, оцу тӀулгаш чохь шайна шахьарш шайна Ӏа баьхна бу уьш, уьш онда нах хилла шайн догӀмашкахь. Оцу нийса хилла долчу диналла боьха дерг дийзира царна. Нийсонал харц дерг дийзира цара, шайн пайхамаро деанарг харц дира цара, шайга аьлларг ца дира цара. АллахӀ Дала сурат Фуссилат чохь ма-аллара: وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. Самуд къам аьлчахь, Дала ша уьш нисбинера, яъни царна нисбала некъ кховдийнера ша, цаьрга пайхамар ваийтинера Дала, и нийса долуш долу хӀума цаьрга дӀакхачадайтинера Дала, فاستحبوا العمى على الهدى, оцу нийсонал бӀаьрзе хилар дийзира царна. Яъни шайга кхойкхуш болу нийсонга ца бахара уьш, шайга пайхамар ваийтича, цу пайхамарна тӀаьхьа ца безира уьш, цо аьлларг ца дира цара, оцу аьлларг дарал, оцу нийсонал а бӀаьрзе хилар дукха дийзира-кх царна боху Дала. فأخذتهم الصاعقة العذاب. Оцу мохь тоьхна цӀогӀан Ӏазап царна сийсазбина ша дӀалийцира уьш боху Дала. ХӀунда лецна уьш Дала дӀа? بما كانوا يكسبون. Цара динарг бахьана долуш, церан Ӏасалла бахьана долуш, церан боьхалла бахьана долуш, оцу хӀуманашца, церан къиношца ша дӀалийцира уьш. Иштта и къам дара иза, Дала шайн неӀмат делла, шайга пайхамар ваийтинера цаьрга, Салихь олуш волу пайхамар, Ӏалайхиссалам. Дала царна эмкал яийтинера, оцу Салихь муӀжизат ду иза. И хиллера оцу эмкало цхьана дийнахь, дерриге адам Ӏад Ӏай, оцу цхьана дийнахь дерриг хи охьадогӀу татол саццал оцу эмкале молуьйтуш хиллера. Юха цул тӀаьхьа ерриг цхьана дийнахь еккъа цӀена оцу дерриге тайпана оццул дукха хир долу къоман шура латтош эмкал еллера царна Дала. Е барт бира цара, Дала шайна делла долу неӀмат харц дира цара, хӀун хилира церан белхан тӀаьхье? كذبوا صالحا, шайга ваийтина волу Салихь харц вира цара. وكفروا, керстаналла дира цара. وانبعث أشقى رجل, царах дакъазваьлла йолуш йолу цхьа декъаза хӀума яха а яхна, и эмкал е вовшахкхийтира иза вахана. وخرج لقتل الناقة, аравелира иза эмкал е. فعقرها فدمرهم الله. Оцу эмкална урс хьаькхира цо, Дала хӀаллакбира уьш, цара динарг бахьана долуш. Цара динарг хӀун дара? Дала шайна оццул неӀмат делча, шайга пайхамар ваийтича нисбала цунна тӀаьхьа хӀиттичхьана бовлуш бара уьш. И нийса хир йолу нийсо хьаэцчхьана кху дуьнен чохь дерриг неӀматаш хьаделлера царна. Могушалла еллера царна, могушалле кхочуш ма дац дуьнен чохь вехаш стагана. Ша йолу кхоччуш йолу могушалла еллера царна, онда догӀмаш деллера царна, хазалла еллера царна, мехкаш деллера царна, даар рицкъ деллера царна, массо а хӀумангахь, гӀаланашкахь, побелла, кечбелла, чӀагӀбелла, хазбелла, массо а хӀума Дала шайна хьаделчи, и нийса хир болу некъ хьакховдийчи, оцу пайхамарна тӀаьхьа безчхьана шаьш бовлуш а болуш, кхин хӀумма а ца дичи, цхьа кӀеззиг долу бахьанаш шаьш лехчхьана, Дала бохург шаьш дичхьана, кӀелхьарбовлуш. ХӀумма а шаьш деш доццушехь Дала эмкал а елла царна, оцу эмкало луш йолу шуреш шайн бийшина Ӏохкуш ведаршка хьа а оьцуш, дерриге а къомо, цигахь мел долчу къомо оцу эмкалера шура хьа а оьцуш, оцу кепара Дала неӀмат делла, Делан муӀжизат ду иза. Оццул шура луш йолу эмкал, и неӀмат дӀадаккхархьама, боьхаллин, Делан неӀмат харц дархьама, и эмкал ерах яккхалур яра вайга, шура-м оьшуш яц, дӀаяккха еза эмкал. Адам даим амал йолуш ма ду, шена дика хӀума мел хили, и шен хьекъалца ду моьттуш, оцу хӀуманца хьагӀ лоцуш, тӀехвала. Цара и ойла йира, уьш гӀовгӀаш кхийтира, хӀун де вай, эмкал яй вай, Салихьан хӀуьттаренна, цо бохуш дерг дӀадайархьама, оцу динан тӀаьхьа ца дазархьама. И эмкал йича вайна хӀумма а хир дац, хьадаийта Дала делахь Ӏазап, хьовсий вай, Делаца къовсавой вай, жима ницкъ къовсий вай аьлла, шайн ницкъ хьа а белла, жима саббакъ а бевлла, ирх лелхира уьш, жиммал. Тохаделла шайн цӀий, чӀогӀа ду моьттуш еш, тахана дукха берш ма-хиллара и куралла еш. Шайга цхьа боккха ницкъ бу моьттуш, меттах бевлла, хьерра бевлла. Ма АллахӀ церан тӀаьхьенаш дукха хьа ма ялийна вайна Къуръан чохь, хӀокху тарих чохь. И Къуръан доссийчхьана цунна а, Къуръан доссийна йолу юкъ. И вахьйу сецначу дийнахь дуьйна, элча, Ӏалайхиссалам, дӀакхелхинчу дийнахь дуьйна, тахана де тӀекхаччалца дукха масалш гайтина вайна Дала. Ша нуьцкъ болуш ву, ша бохуш, со ас бохуш берш Дала сийсазбина. Дуккха а масалш гайтина вайна. Тарих юкъахь, истори юкъахь хьагайтина вайна Дала, цу кеппара Дала Къуръан чохь хьадалош ду хӀара масалш. Цара харц дира Салихь деана дин. Оцу Салихь харц вина, цуьнан эмкална урс хьакха Къуддар олуш волу, оцу боьхачу нахана, царна юккъера боьха саг. Цо и гӀовгӀаш кхийтира, и эмкал хӀаллакъян. Сурату Шамс чохь Дала ма-аллара: «إذ انبعث أشقاها». Царах дакъаза ваьлларг. И декъаза хӀума яха а яхана, и декъаза хӀума ша юй ца хууш, ша майраллин да ву, чехка ву, ша ницкъ чӀогӀа болуш ву, катохар чӀогӀа ю шен, ша кхерош хӀума да дац, со ас аьлла, кхосса а велла, цӀий дохьа делччахь шен. Ша юьйр ю и эмкал аьлла, Дала оцу стеган куц муха далийна: «إذ انبعث أشقاها». Декъаза хӀума. Уггар есса хӀума декъаза хӀума ю. Аш-шакъий мила ву? Декъаза ваьлла цхьа хӀун ю ца хууш ду. Дала цуьнан куц далийна: «إذ انبعث أشقاها». Эцу къоман юкъара уггар декъазниг, уггар чӀогӀа ву боху Дала муха далийна, уггар декъаза хӀума ю. Яха а яхана и декъаза хӀума церан къомах. И гӀовгӀаш кхийтира, кечвелира кхин эмкал ехо. «فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها». Цаьрга элира церан элчано Салихьо, элира цаьрга: «Ӏадита и эмкал», аьлла. «Ларъе и эмкал. Цо молуш долу хи Ӏадита. Цуьнгара шура хьа а оьцуш, Дала шайна делла долу неӀмат хьаэцчхьана девлла шу. Ӏадита, ма хьакхало цунна воца. И эмкал Ӏадита шен», бохуш, церан элча волавелира Салихь, Ӏалайхиссалам. «فكذبوه», цара харц вира Салихь. Дакъа ца вира цара. «Хьадаийта хьайн Делера Ӏазап, тхо кийча ду-кх цуьнца тӀом бан», бохуш, Далла дуьхьал бевлла кечбеллера уьш. Ослунгахь шайн къинош Ӏа а дочу хенахь, дуьйна Далла дуьхьал бевлла ма бара уьш, шайн ницкъ дукха бу моьттуш, шайн чӀагӀалла дукха ю моьттуш, шайн хьекъал дукха ду моьттуш, шаьш хӀуъу далур ду моьттуш, шайх бӀо таръелла, Далла дуьхьал бовлуш бара уьш. «فكذبوه», харц вира цара, «فعقروها», оцу эмкална урс хьаькхира цара. ТӀаккха хӀун хилира церан тӀаьхье Дала бохучунна дуьхьал бевлча? «فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها». Дала уьш дӀахедийра боху. Церан тӀаьхье дӀахадийра ша Дала. Церан тӀаьхье дӀа муха, и къам ша дерриге далийтина Дала, хӀаллакдира Дала. Дала стигалара цӀогӀа тоьхна, кхерийна, Ӏадийна. Царах Дала хӀуманаш а ца летийтина, кхин дуьхьал